2015 baajetete dirira gamba assate mixi'noonni eo darga gantanno gede assate baalunku halamme agartannota Daarrate woradi gashshoote egensiisi. Woradaho 2015 maaru diri daddalu tirfi giwire baatate amanyoote gibiru hajo ane hajooti yaanno massagote qaalinni faajjetenni hananfoonni. Kaas Jombollihu odoo qixxeessino. Daarrate woradira maaja 1 2004 maarote dirinni hanaffe deerra C B nna A gibiru baataano agarranninsa giwire baattanni afantanno. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Berrihuni Baraasihu amanyoote hanafisiisi yannara coyi'ranni gibiru gobbate loonsanni latishshi baalaho badhete miqicho ikkinota buuxisino. Techo gobbate badhete miqicho ikkate eo gamba assatenna dadda'litino tirfe aate calla ikkikki loosu kaayyo hooggeyorirano loosu kaayyo kalaqate fafuwi hadhe hidhite abbira chaaltiyokkirira hidhitaare gamba mulira hadhe shiqqi assite abbate jawa qeecha fultaa keeshshiteyoti qaangayete latishshu hide qaangaye ikkiro eo hasiissawo eo nookkiha fulo heedhaakkihura aye manchino kiisete anga woraawa ikkiro wona kiisete anga wori wote woxe amade kiisete giddo woriyokki ikkiro fulo fushsheemmohe kiisesira anga hessaa ikkiro wona woriyori nookkiha haaraare dino yaate. Eonkeno hattooti. Eo hessa hongummoro fulo dino. Woradaho aananno baajetete dirira gamba assate mixi'noonni mixo wo'munni wo'ma jeefisate jawaante loonsannita kule tennerano qeechu noonsa bissa baalate halamme agartannota huwachishino. Gibirenke gabbarreemmo wote mitte daddalaancho ikkehu daddaluyihano minu gillesira nooha ikkiro minisihano mittee gabbaraho fajjosino koye haroonsiraho maazagaajja hara hasiissukki nigidete borro mine hara hasiissukki gebeyochi baxxeenna ha'ne addi addi ha'nikki koye mitte mayikele kalanqoyiwa baalanka gibire konniicho mittowa guxxinayi yinayiha tikkaho. Woradu eote borro mini sooreette dukko Roozaariya Isheetutise widoonni saihu baajetete dirira gamba assate mixi'noonni eonni mixote aleenni gumulsiinsoonnita xawissino. Mixo madabanya gawe 55 miiliyoone 150 218 birrinna 18 mixonke. Tenne mixo jeefo kayinni 55 miiliyoone 458 kume 624 9 lee gamba assinoha ikkanna xibbunni la'nanni wote 100% lee 100.2% ikkitannoti gawe gamba yiteyo yaate madabanyatenni. Aananno baajeette dira 25 bixxille 5 miliyoone birra madabanya eonni calla gamba assate mixi'noonnita kulte amandoonni mixo sai diritee ledo heewinsiro 102 anga roortannotano buuxissino. 2012 maarote diro mixo haranse xawisate geeshshira madabanya eo mixo 25 miiliyoone 924 kume 214 ikkanna nirinni anatsatsarre la'nanni wote 102% roortiyota roorre nootaati leellishaahu. Barraho gibire baattanni afantanno dagoomina daddalaano mereerinni mitu mitu uyitino hedonnino gibire yannatenninna ammanamooshshunni baata uminsaranna wolootta daga heeshshora batinye horo afidhinota coyidhino. Doogo loonsayiteera irko ikkanno maburaate sinawunira irko ikkanno tayxe indeom baxxiyo garinni woradinke deerrinni jawu wayi qoqqowunna garinnino kaa'looshshe assineenna jawu wayiiti loosamanni leellannohu kuni umisi tasfa aannore konne loonsayi ikkiro kayinni mayi hasiisa yaannohunnira ninke zeeginnetu giddeeta tawoxa gidde ikkita ninke astewaatsoo xa birru batiriyonke yine huluullamate calla ikkikki gamba yino limaate hasi'neemmo limaatete halcho heedhaanke ikkiro qaxxaye kataminke katamu gashshoote ikke woyyaabbiyo kobilistoone woyyaabbiyo ispaalte woyyaabbiyo mabiraate eena la'neemmo ikkiro cincine yennatenni togo anente gede yennate baaxxine yaw mangiste abbitiyo wodho tegbaaraawe assine yaw loosu giddo e'anno gede assate yaw ninke astewaatsoo assa hasiissanno yitaati. Baatamanno gibire kayinni hasiisanno dagate latishshira hosanno gede assate mootummanniti handaaru massagaano baxxino illacha tugge loosa agartanno gedeno xa'mitino. Doogote mabiraate zirgaati qarri zuuraho wo'mite noonke. Hakkonne hakkonneentinni astakaakkalame konninni lawuxe dagga konni gibirinni lawuxeentinni daggaanke gedeeti hasi'neemmohu. Ninke loonse ka'ne woradahono ninke ba'le ikkine loonse ledo lawwoxamaati hasi'neemmo. 2019 maarote diri uurrinshunna maazagaajjoonni honsana lamala miiliyoona aliidi birra gamba assinannita Alatta Wondi quchumi eote biilloonyi sinu borro mine egensiisi. Alatta Wondi quchumi giddo afantanno deerra C gibiru baataano maaja 1 2014 maaru dirinni kayisse murroonninsa gibire baattanni afantannoha ikkanna amanyoote hanafisiisino quchumu kantiibi kalaa Gedawuni Gabbiso quchumu giddo lexxitanni dagginota safote latishshu hasatto wonshate eote noose qeechi riqiwo nookkiha ikkasinni quchumu gashshootino jawa lao tunge loonsanni hee'noommo yino. Quchumu eote biilloonyi sinu borro mini sooreessi kalaa Mangashi Kuyyarihu coyi'ranni 2014 maaru diro maazagaajjunna uurrinshatenni 23 miiliyoone 251 birra gamba assinoonnita kule 2019 eote dirinni 52 miiliyoonenna 400 birra gamba assate mixi'ne deerra C gibiru baataano baatisiisa hananfoonnita buuxisino. Eo yannatenninna ammanamooshshunni baatatenni gadachonsa fultanni leeltannota baataano coyi'ransa quchumu mootimmate xaadooshsha borro mini odeessino. Fayyimmate ogeeyye ogimmansa fajjitanno amanyootinni dagansara ammanamatenni soqqantara hasiissannota xawinsi. Hawaasi fayyimmate sayinse kolleeje lemina honsikki doyichonni dippiloomunna digiretenni fayyimmate ogeeyye maassiissino. Maassatu amanyooti aana Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro sooreette Dr. Selaamaawit Mangashiti maassamaano egennonsa bikkinninna ogimmansa fajjitanno amanyootinni dagansara ammanamatenni soqqantara hasiissannota xawissino. Lexxitanni dagginota qoqqowinke dagata fayyimmate hasatto wonshate ikkadimmatenni qajeeltinoti fayyimmate ogeeyye hasiissannota qummi assitinoti Dr. Selaamaawit barraho maassantino maassamaano woleho lawishsha ikkite soqqamanna umonsano rosunni roorino deerrira reekka hasiissannota huwachishino. Kolleejete diine Wosenelle Simoonihu Hawaasi fayyimmate sayinse kolleeje 15 22 maarote diro kaa'lamaano fayyimmate ogeeyye qajeelsatenni hanaffe xaa yannara sase ogimma daninni post basic digire qajeelsitanni afantannota buuxisino. Kolleeje aantetenni lamalu ogimmate daninni digiretenni hikkiminnu ogeeyye qajeelsate fajjo adhite qixxaawo guddinotano buuxisino. Kolleejete layinki diinenna rosaano rosiisate handaaru sooreessi kalaa Birhaanu Zennebehu kolleeje deerra shoolunni lamalu dani ogimmanni hattono post basic digirenni sase ogimmanni xaphoomunni 1,224 qajeelaano maassiissinota xawisino. Maassamaano qajeelshu aana keeshshitu yannara mittu mittunku rosu daninni hedotenna loosu aani qajeelsha adhite ikkadimmatenni sayissinore ikkansano buuxisino. Loosoho bobbakkanno yannara ogimmansanni mallaande nookkiha dagansara soqqantannotano maassamaano coyidhino. Odoo ripoorterichinke Sisaye Kebbedehunnite. Deeru deerunkunni afantano meentu tantano kaajjishatenni miinju horaameeyyimmanna dhukansa kaajjishate loosa hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Sidaamu qoqqowi daddalaano meenti maamara uurrinsi yannaraati. Sisaye Kebbedehu odoo qixxeesse. Sidaamu daga umisenni umose gashshate assitino sharrora meentu lekkansanni hamarira gaadatenni hanafe yakke kalqe milli assino dira risatenni dhagge abbannokki waaga baatino. Wolaphote gedensaanni meentu uminsa tantano uurrisire miinjunni qoqqowunni sae gobboomu deerrinni ikkadda heewisamaano ikkate Sidaamu qoqqowi daddalaano meenti maamara uurrisirino. Amanyootu aana leellinohu qoqqowu daddalunna industirete biiro sooreessi kalaa Shaagre Jemberehu tini tantano uurrite kaajjitanno assa Sidaamunnihu daddalaano meenti gobboomunna kalqete deerrinni afantanno labbino tantano ledo heedhanno beeqqo buuxisiisannota xawisino. Meentu konni garinni tantaname ikonoomete jawa millimmo assatenna umonsa fajjeyo garinni faajjetenni milli yaanno gede assate tenne tantano kalanqe hara gidde ikkitawo daafira meentu konni garinni tantaname ikonoomete assawo millimmo kaajjitawo gede assate techo qoqqowinke giddo daddalaano meentu maamara uurrisa hasiishshaati ikkiteyo. Tantano konni garinni sanfeenna faajjetenni ikonoomete uurrinsha giddo mimmito kaa'laawa iilla dandiiro qoqqowinkeno sae gobbate deerrinni noo ikonoomete millimmora qeechinsa jawa ikkara dandaannota buuxa dandiinanni. Sidaamunniha daddalaano meento miinjunni horaameeyye assate shiima dikkonni ka'e jajjabba industirubba geeshsha heedhanno injo miillansa qinaawino garinni horonsidhanno assanno maamara ikkasino buuxisino. Daddalaano meentu maamara uurrinsa hee'noommo daafira konnira dagginoonniri baalu ki'newi agaramawo qeechi shota ikkinokkita seekkitine amaddine umi'ne dilaala xa leellishshinanni garinni calla ikkikki kawii saeo garinni fula hasiissanno'ne yaanni techo Sidaami dagoomi qoqqowi mootimma daddalaano meentu maamari beeqqo gobbanke jireenyira yitawo uminni safamewota faajjete xawiseemmo. Itophiyu daddalaano meenti maamari pirezidaantitte Baabba Ingida Isheeteti woloota qoqqowubbara togoo tantano seeda yanna albaanni uurriteenna meentu horonsiraano ikkanni keeshshinota kulte Sidaamu meentino sharronsanni afi'rino qoqqowira haaro uurrisinohu konni maamari ragaanni horonsiraano ikkanno assate Itophiyu daddalaano meenti maamari hasiissanno irkonna kaa'lo assannota xawissino. ዛሬ ቦርደር ንግድ በተከፈተበት ሰዓት ሳትሸማቀቁ ጥራትና ትክክለኛውን ዋጋ ይዛችሁ ገበያ ውስጥ ከገባችሁ የሚያሳፍር ነገር የለም። የክልሉንም ኢኮኖሚ ያሳድጋችሁ እናንተ ተፈላጊ እንጂ እናንተ ፈላጊ አትሆኑም። ስለዚህ ይሄና ሌሎችንም ምርቶቻችሁን ይዛችሁ ወደ ገበያ ውስጥ የምትገቡበትን መንገድ እኔ አመቻቻለሁ። Barraho Dukko Irgaalem Asfita maamaru pirezidaantitte Dukko Kaayitu Dubbaaleta layinki pirezidaantitte assine doorroonniha ikkanna wolootano honse loosu gumulsiisaano boorde miillano doorroonni. Dooramaano uyinoonninsa hekko ikkadimmatenni fulatenni Sidaamu daddalaano meenti horonsiraanchimma buuxisiisate loossannota coyidhino. Tenne haaro killile ikkasenni tenne iddire ደግሞ meentu daddalaanora techo barra dammite hagiidhoomma. Iddile tenne meentu aleenni worige afirate babbaxxewore assatenna meento ደግሞ wori konne dadda'larinni abaqqa'ate hakkoye loonseemmo yaate. Meentu baalare loosa dandaanno lowore roorereno roorere loosege xa roore daddalu giddo nooti meyaate babbaxxewore dadda'litanno kayinni roore lowo assidhenna jawaatte loosirate babbaxxewo meentu digaafe uyitanno doogo leellishshanno silxana uyitanno qole ደግሞ babbaxxewo baankete liqoote biddi biddi assineenna jawaate loosira gede assinanni. በመጀመሪያ ያው ትሰራለች ብቁ ናት ብለው ለመረጡኝ እህቶቼ በጣም ምስጋና አቀርባለሁ። ያው እኔም አላሳፍርም ከልቤ ለመስራት እስከ ገጠር ባሉ ወረዳዎች ድረስ ለመሄድ እኛ ያው ፊት ግንባር ቀደም ነጋዴዎች እንደመሆናችን ለእህቶቻችን ይሄን የኛን አርአያ ለማሳየት አላማችንም ይሄ ነው። ተደራጅተን የክልሉ ንግድና ኢንዱስትሪ ቢሮን ጠይቀን ለዛሬው ቀን የበቃ ነው። አላማችን ያ ነው። Killile tantanamate kaayyo giddo mitte ikkiteyo daafo tini tenne meentu daddalaano meentu maamara uurrisa hasiisseenna iseraati uurrisi'noommo. Kaayyo ixu ninke aana dayoona konne halaafinnete Maganu kaa'linke likkenni chaallummore assatenni meessano chaalleemmore assinayi woronkee noorino maaxanteyoori duuchu buximate giddo noori looso loosa rossaa gede kaayyo tenne killilete ikko alamete deerri afi'nayi kaayyo daddalu kaayyo dikkote kaayyo giddora ea gede assatenni kaajjinshe loonseemmota hedo nooe. Malga woradi qaxxanno liira jallena jingille assitanno woy hashiishete muro ittinsoonnita polisete borro mine egensiisi. Sidaamu qoqqowi polisete komishiine odeessitino garinni Malga woradi qaxxanno liira wolewiinni daggino huluulamaano olluu teessanowiinni saliixe kaasirate yite baatto adhite jallena jingille assitanno woy hashiishete muro kaasse leeltino. Teessaano muro qarqaru murowiinni baxxasenna saliixe ikka hoogasenni huluullante polisete uyitino mashalaqqenni dargu geeshsha marte buuxo assine qarqaru dagoomi ledo muro hunnoonnitanna assootu hunaano kayinni maaxamansanni harunso assine seeru hundaano sinse yoote shiqishate loonsannita woradu polisete borro mini hajajaanchi inspekter Ingidi Muddeyo egensiisino. Woradu keerunna ga'labbote borro mini soreessi kalaa Diggiso Hisqeelius widoonni tini muro fayyimmate aana abbitanno gawajjo ledora ilama huntannota ikkasenni dagoomu uyino qummeessira galate aanteteno qarqaru keere huntannonna baxxinore abbite fayyimma gawajjate loossannore reqecceessate alama hasiissannota buuxisino. Ayirrado daataanonke harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barranonke odoo kageeshshaati odoote hedo keeshshu Mandeleri Qaasimiyo gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konne keerunni.